I'm Atu Jame and you're watching Hornbill TV. Welcome to the fifth day of the Hornbill Festival celebrations. And on the fifth day, we have another indigenous game competition, which is going to be the stilt bamboo walk. The rules of the game is simple. The participant has to stand on, I want our camera person to show that. Our participant has to walk on that bamboo there. They have to walk, and this is a starting line where the participants would have to start, and the finish line is on the other side of the arena. And as we know that the only rules of the competition is that if the participant, if he falls halfway, the participant has to come back again and start over. Whoever finishes first would be the winner. So let's see how the competition goes. Tinta hit koribo de. Tinta hit koribo. Tinta hit kori kena first hit te will select one, two. Second hit te bi one, two. Third te toh one, only one. Final karne from each hit will select only two players, two best participants for the final hit ne, ena koribo de. And then for the rest of the time we'll give to the official. Acha, all the tribe has come. And so, I'll tell the this one rules, okay? Here, we are going to make three heats, okay? Three heats. For the first two heats, there will be four participants each. And the last third heat, it will be three participants. As we have said that the first two heat, we will select first and second. And even in the second heat also, we will select first and second. And the third heat will select only the first person, first athlete, okay? And here, before we go, I have made here a lottery, okay? So each individual will come and pick the lot. And the lot will provide you about your race, okay? One, two, three will go for the first race, okay? Five, six, seven, eight, etu tu second te jabo. Aru 9, 10, 11, etu tu third te jabo de. Bujise na? Ama khan etia moi 1 to 11 top likhi kena ase. Aru 1 to 4, etu tu first race te jabo. 5 to 8, second race te jabo. Aru 9 to 11, third heat te jabo. Aru for your, apni khan etu tu janibole lage. Kinika hobo, rules tu kinika ase, etu tu moi apni khan ke koi dibo. Apni khan kon hole bi juta khan, juta tu nachulabo de. Juta tu nachulabo. Bujise na? Socks also not allowed. Okay? Aru yate para start kuribo. Aru ami participants ready. Aru whistle bajai dibo de. To apni khan to yate yate enika ready kuri thakibo. Ekta, ekta leg to, aru whistle bajai shole to, dusra camera chipai na kula shuru kuri lebi hobo de. Aru maju te apni khan girise hole to kinika hobo? Etu na disqualify tu na hobo. Hole bi apni khan yate starting point te ahi na aru wapas jabole lagibo. Bujise na? Aru apni khan ja time te manu khan ke obstruct na kuribo, manu khan ke disturb na kuribo. Nijor nijor line te jabo de. By chance apni giri na manu ke girai dise hole tu apni disqualified hobo de. Aru dusra tu ahi na jabole paribo. Hole bi etu khan tu mon te rakhibole lage. Bujise na? Amazing person. Khatam ho today. One second, one second. One more, one more. They are getting tired. All the winners, etia ami khan performance opor te ami khan will felicitate you. You know, at the same time, ami khan participants khan bi in the form of iye dibo, ya na, participants khan ke poila di dibo de. Winners kun kun ase? Tinjon na, tinjon boibi. Ahi jabi. Koki na. Special. Third place goes in favor of Angami. Second goes to Achiho, Chubi. First goes to Murai Rohe, Chakhesang. Acha, to apni la naam ki ase aru ki la tribe pra ase, ami khan ke koi. Mola naam Ngurai Lohe, Chakhesang. Ami la naam tu Tachiho aru Pochury tribe. Mola naam tu Kethole ase aru Kezoma manu ase. Apni khan etia indigenous game te participate kura tu first time ase na kini ase? First time ase moi. First time ase ami. First time ase. To kinia feel kuri ase ekta indigenous game? Moi to games khan to moikhan hodai kheli na ahe games khan bi nohoi, moikhan youth, youngster khan karne ase, to enika participate kuri kena jitibo pare to kinia feel kuri ase apni khan? Kinika kobo moi najane. Khushi pai ase na? Khushi pai ase. Hoi. Bishi khushi pai ase. Bishi khushi pai ase to. Oh. Apni khan bi youngsters khan ke bi kinika ki message dibole mon jabo enika noi, before that aru alag games khan bi ahibole ase, fire making khan, organizers khan para koa nishina, to etu khan ke bi participate kuribole ase na apni khan bi? Etu tu sai jabo piche te. Kuribo. Hoi. Piche te latun ko moi ya to latun ko najane. Eku nai. And youngsters khan ke bi inia games khan ke participate kurile nohole inia eku message khan ase na nai, eku kobole mon jai na nai? Piche te bi inika traditional khan games kuribo kole tu bhal hobo. Same ase. Same ase. Aru bamboo moi khan to bosti te lotun banabo, banai kene etu la champion kuri dibo to last te na. Bhal ase. Acha, thank you so much. Apni khan tinjon ke bi congratulations. Aru, yeah, thank you so much. So there was a stilt bamboo walking competition. Since it is an indigenous and inter-tribal competition, we could see 11 participants from the 11 tribes that are participating this year. Also, there will be other indigenous games that will be coming up. Even tomorrow, in the same place, we'll be having the fire making competition. Amatu Jamir reporting for Hornbill TV with camera person Joy.